Yakung ya patolarok tungflawi belaikai tekto tai kosto ta bahaikai hamnai aboni bagui tamo bithi tong abo haino khoroksa bukhuk comment khlai saka bahaikai hamnai aboni solution tamo tong hinui haike aboni bagui simiya joto khajani takok tei bukhuk chong o video norok jotoni bagui no aboni bagui paithak jora nai tongdi skip khlaiyawi yakung yapatola tungflawi kaham ke thui manya muktri manya belai khai tekto tai kosto ongui tongkhani hingkai kebo abo hai tekto o tongkhani hingkai aboni bagui chwng kaisa video nailainai haike norok o video ni bisingtwi sai manano chwng bahai khlaiwi yakung yapatola tungflawi yathek tungflawi chwng tekto manui tongkhani hingka khai aboni yakni bahaikai chwng yogui mannai aboni bagui phaitui puila no chwng ma khlainai twi kutung ma ruknai twi no kaham ke ekdom kutuk riwi tungsuk riwi nai abono chwng puila kariwi kisa tungluluk khlaiwi aro yakung khichonwi chwng ma chomnai 10-15 minute haike aboni logiyo chwng som 2 chamoch khlai chwng twi kutungo khichonwi ma rinai abo hai khlaiwi salo waini swk chwng ma khlainai twi kutungo yakung chommani no kari bo chwng abono kari sorbot nwngnani nangnai sorbot salo waisa khlaiwi chwng nwngnani nangnai abo wngkha hatio tei bazar o tei doctor pharmacy rogo manthogo abono ang norokno tabuk phunuknai o mangpili o norok nukha na obo wngkha glucose D sorbot obo powder obo hatio manthogo haike obono paiwi norok 1 glass twi o 3-4 chamoch khichonwi kaham khe gologwi salo waisa khlaiwi nwngdi haike obo bo nwngnai tei abono kwrwi je puila ang sai thangkha twi tungluluk khlaiwi twi kutungo som kisa 2 chamoch ni moto sapului aro yakung ma chomnai salo waini khlaiwi haike salo waisa khlaiwi jemo glucose D powder no sorbot twi kwchang bai khe galogwi salo cup kaisa nwngnani abo hai khlaiwi chwng sal kolokma sal brum brum khlai tongkhani hingka khai twrwk twrwk chini yapatola yakung tungflawi je tekto manmani tei hor rogo kaham khe thui manya wngwi tongmani aboni yakni chwng kaham khe yogui mannai haike tini ni bagui aswk no kha khlaiwi norok o chikon sa video ni bisingtwi kaham khe bujiwi mankha haike paithak jora nai tongmani.